Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa adana min barakatihi fid dharain. Walau arada muhimmun najizun ka ta'limi khairin wa nahyin an munkarin wa inzari mahlikin lam yukrah al kalam. Walau arodolan lamun to anyar teko apa muhimmun perkara kang penting najizun kang lestari kata alimi khairan kaya dene merohake kebagusan dudai kebagusan wanahyin lan nyegah an mungkarin saking perkara kang mungkar wa ilzari mahlikin lan medeni perkara kang rusak ya lam yukrah mongko ora den makruhake apa al kalamu guneman. Semula kalam berbicara pada saat berlangsungnya khutbah itu makruh. Cuman ketika kalam itu dibutuhkan karena perkara yang penting seperti menunjukkan sebuah kebaikan atau mencegah dari hal yang mungkar dan juga memberi peringatan akan adanya bahaya yang mengancam, maka tidak dimakruhkan. Balqat yajibu bahkan terkadang wajib opo kalam. Bahkan wajib ketika memang teman di sampingnya itu terancam nyawanya karena sudah diintai oleh mungkin kalajengking atau ular atau sejenisnya, maka wajib berbicara. Pamarang wis keliwat apa annahu sak temene kelakuan yahrumu haram ala ahadil hadirina ing atase salah sijine pira-pira wong kang hadir ba'da zu'udil khatibi ing dalem sawuse munggah khatib munggah al minbara ing mimbar wa julusihi lan sawuse lungguhe khatib haram apa al istighalu ketungkul bisolati kelawan sholat wa illam yasmi hali senajan to orang rungu sapa ahadul hadirin orang rungu al khutbata ing khutbah. Telah pernah diterangkan dalam faslun bisolati al muharramati min haitsul waqti, pasal yang membahas tentang beberapa sholat yang diharamkan karena melihat waktu dikerjakannya. Maka di sini perlu diulangi lagi karena babnya berkaitan, yaitu haram bagi orang-orang yang sudah hadir di masjid di tempat jamaah sholat Jumat ketika khotib itu sudah naik ke mimbar dan sudah duduk, maka diharamkan untuk melaksanakan sholat meskipun dia tidak mendengar khutbahnya khotib karena mungkin tempatnya di paling belakang. Yang jelas ketika khotib sudah naik ke mimbar dan sudah duduk, itu dilarang untuk sholat, kecuali sholat tahiyatul masjid, kalau itu nggak masalah. Cuman harus dikerjakan dengan seminimal mungkin.
mengambil yang fardu-fardunya, yang rukun-rukunnya saja, karena sunahnya untuk dicepatkan. Wa yusan lan den sunahake apa qiraatul kahfi maca surah al-kahfi, lan disunahake apa qiraatul kahfi maca surat al-kahfi. Sunnah hari Jumat baca surah al-kahfi. Wa iksaru halan ngakeh-ngakehake qiraatul kahfi, memperbanyak membaca surah al-kahfi. Banyak itu minimal 3 kalau banyak. Macane mang yaumaha ing dalem dinane Jumat, walailatalan ing dalem wengine Jumat, walailatalan wengine Jumat. 5 krana hadis sahih kang sahih apa man min qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saking pengendikane Kanjeng Nabi. Hadis ini riwayatnya Imam Hakim. Terus dari sahabat Abi Sa'id Al-Khudri. Matan hadisnya man qara'aha yaumal jumu'ati adha alahu minan nuri ma bainal jumu'ataini. Manutawi sapane wong iku qara'aha lamun maca sapa man. Iku qara'aha lamun maca sapa man maca ha ing surah al-kahfi, ha ing surah al-kahfi, ha ing al-kahfi. Macane mang yaumal jumu'ati ing dalam dina Jumat. Yaumal jumu'ati ing dalam dina Jumat. Barang siapa yang membaca surah al-kahfi pada hari Jumat, yo alboa mongko madangi. Alboa mongko madangi. Lahu keduwene man minan nuri sangking cahaya, minan nuri sangking cahaya, madangi apa ma perkara oleh madangi bainal jumu'ataini ing dalam antarane Jumat loro. Maka dia akan diterangi ya di antara Jumat yang dia kerjakan hari itu dan Jumat sebelumnya. Artinya diterangi itu bagaimana? Makna daripada al-idha, doa itu loh ya. Itu adalah sebuah kinayah, kiasan saja dari diampuninya beberapa dosa yang telah terjadi di antara 2 Jumat. Jumat yang hadir itu pas dia baca surat itu, dan Jumat yang sebelumnya. Wawarodan was kewarit, artinya datang dari Rasul. Apa man qara'aha lailataha adha alahu minan nuri ma bainahu wa bainal baiti al-atiqi. Apa hadis man qara'aha lailata adha alahu minan nuri ma bainahu wa bainal baitil atiqi. Manutawi sapane wong iku qara'aha lamun maca sapa man ha ing surah al-kahfi, ing surah al-kahfi, macane mang lailata ing dalem wengine dina Jumat. Lailata ing dalem wengine dina Jumat. Barang siapa yang membaca surah al-kahfi di malam Jumat, adha mongko madangi lahu keduwene man minan nuri nyatane cahaya madangi apa ma perkara apa ma ngene wae. Adha mongko madangi, enaknya ini adha mongko madangi lau keduwene man apa minan nuri cahaya, minnya zaidah, apa minan nuri cahaya tawa sinar, madangi ma ing wektu ta mangsa bainahu kang tetep ing dalem antarane man bainal baitil atiqi lan ing dalem antarane Ka'bah, Maka barang siapa yang membacanya di malam hari Jumat, dia akan mendapatkan cahaya atau ampunan dosa sebanyak jarak di antara dirinya itu membaca al-kahfi sampai di Ka'bah. Wa qira'atuha utawi maca surah al-kahfi
naharon ing dalem wektu rino iku akidun luweh kukuh. Karena hadisnya lebih kuat yang atas. Dibacanya siang hari bukan malam hari. Lawal aula utawi sing luwih utama minhu saking nahar. Ketika siang hari itu ada 12 jam. Itu yang lebih utama yang mana? Siang harinya atau pagi atau sore? Lawal aula sing utama minhu saking nahar iku ba'da sholati subuh tetep ing dalem sausé salat subuh. Setelah sholat subuh hari Jumat. Itu sunnah. Mubadaratan krono agi-agi utawa cepet-cepet bersegera bil ibadati kelawan ibadah ma'am kana ing dalam selagi niko ngang sopo wong atau sopo man, karena bersegera untuk mengerjakan ibadah selama itu masih memungkinkan sebisa mungkin. Wa iktsarus sholati lan ngakeh-akeh maca sholawat. Selain membaca surah Al-Kahfi juga membaca sholawat. Ada lagi yang hadis lain mengatakan selain baca surah Al-Kahfi baca surah Ali Imran, itu juga sunnah. Wa harus sholat lan ngakeh-akeh maca sholawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi. Sallallahu mugi-mugi paring rahmat ta'zim Allah sinten Gusti Allah. Paring rahmat ta'zim alaihi ing atase Kanjeng Nabi. Wasallaman rahmat keselamatan. Macane mang fihi ma ing dalem dina lan wengine Jumat. Ing dalem wengi lan dinane utawa ing dalem wengi lan rinane dina Jumat. Fihi ma ing dalem wengi lan rinane dina Jumat. Fihi ma ing dalem rina lan wengine dina Jumat. Ai fi yaumiha tegese ing dalem rinone siang hari, maksudnya rinone Jumu'ah walailatiha lan wengine Jumu'ah. Memperbanyak membaca sholawat malam dan siang hari. Lil akhbari krono piro-piro hadis al katsirati kang akeh. Karena hadisnya banyak yang menjelaskan kalau anjuran seseorang memperbanyak baca sholawat kepada Nabi pada hari Jumat. Al-kathirati kang akeh asyahirati kang kuncoro atau kang terkenal, kang tidak asing lagi. Fidzalika ing dalem mengkono iktsarus sholati ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara hadisnya itu ada hadisnya riwayat Imam Baihaqi dari sahabat Anas ibn Malik, bahwasanya Nabi memerintahkan untuk kepada umatnya memperbanyak membaca sholawat pada hari Jumat, karena setiap satu sholawat yang dibaca oleh umat Nabi Muhammad itu akan digandakan menjadi 10 sholawat oleh Allah. Artinya ketika dia baca sholawat mendoakan rahmat ta'zim kepada Nabi, maka Allah akan membalas rahmat kepada orang tersebut sebanyak 10 kali lipat. Lagi hadis yang lain dari sahabat Aus bin Aus radhiyallahu anhu, hadisnya ada di Sunan Abi Dawud, bahasanya sesungguhnya sebagian daripada keutamaan hari yang ada itu adalah hari Jumat. Lebih utama hari kalian semua itu adalah hari Jumat, kata Nabi. Maka pada hari itu bacalah sholawat sebanyak-banyak kepada saya Nabi. Karena kenapa? Karena sholawat kalian semua pada hari itu akan ditunjukkan langsung kepada saya. Di hari Jumat itu baca sholawat sebanyak-banyaknya. Hadisnya sahih, banyak yang sahih. Wa doa selain baca sholawat juga wa doa ulan dongo. Wa doa ulan dongo fi yaumiha ing dalem dinane Jumat utawa ing dalem rinane dina Jumat. Kenapa kok berdoa pada siang hari Jumat? Liyusadifa supaya menemui atau metui sapa apa doa liyusadifa supaya metui apa doa, metui sa'atal ijabati ing mangsane ijabah, sa'atal ijabati ing mangsane ijabah, agar doa yang dipanjatkan itu
ada diantaranya yang masuk dari batas-batas sa'atul ijabah. Fa innaha mongko sak temene sa'atul ijabah to krono sak temene sa'atul ijabah iku fihi tetep ing dalem yaumil Jum'ah, karena sa'atul ijabah itu ada pada siang hari nahari Jumat. Kama sabata kaya oleh wis tetep to kama kaya keterangan sabata kang wis tetep apa ma kama kaya keterangan sabata kang wis tetep apa ma tetep fi ahadisin ing fi ahadisa wa fi ahadisa ing dalam pira-pira hadis fi ahadisa ing dalam pira-pira hadis kasiratin kang akeh. Juga banyak hadis yang menjelaskan tentang sa'atul ijabah pada hari Jumat. Cuman lakinna tetapi ini sa'atul ijabah, cuman sa'atul ijabah iku muta'aridotun, masih dipertentangkan. Iku muta'aridotun perkara kang den pertentangake. Iku muta'aridotun perkara kang perlawanan, masih dipertentangkan. Fi waktiya yang dalam waktune sa'atul ijabah, cuman masih diperkhilafkan waktunya sa'atul ijabah pada hari Jumat itu. Dia mengatakan waktunya itu nanti ada sa'atul ijabati utawi mongson ijabah iku arjaha utawi luweh den arep-arepe sa'atul ijabah iku anha sak temene sa'atul ijabah iku anha sak temene sa'atul ijabah iku fima tetep ing dalem mongso iku fima tetep ing dalem saat-saat iku fima tetep ing dalem saat-saat to mongso sayuna julusil imami ing dalem antarane lungguhe imam ing dalem antarane lungguhe imam ing dalem antarane lungguhe imam lungguh lil khutbati krana khutbah, artinya duduknya imam di mimbar sebelum beliau memulai khutbah. Kan imam datang memberi salam terus duduk, muadzin itu azan. Nah pas saat itu dimulainya saat-saat ijabah. Wasalamihi sampai kapan? Wasalamihi lan salame imam, sampai imam mengucapkan salam tanda akhir sholat Jumat, tanda selesainya sholat Jumat. Mulai dia duduk sampai dia salam dari sholat Jumat itu adalah saat-saat sa'atul ijabah. Kama kaya keterangan rawahu kang wis ngriwayatake hu Aiman sinten Muslimun Imam Muslim. Lawal muradu kang den karepake iku ana sak temene sa'atul ijabah iku la takhruju ora metu apa sa'atul sa'atul ijabah ora metu an hadzal waqti saking ikilah waktu. Artinya tidak kok durasinya panjang, tidak kok mulai khotib duduk sampai selesai sholat Jumat sampai salamnya itu tidak kok semuanya, tidak, cuman ada di antara itu. Tidak kok semuanya mulai dari khotib duduk sampai salam itu tidak, di antara itu sa'atul ijabah, karena itu adalah masa yang sebentar sekali. Lianna karena saat temene sa'atul ijabah iku mustaghriqatun, menghabiskan la apa li'annaha la annaha ya nek lane ora la la annaha ya nek li'annaha alif siji tok loro siji lama alif kan alif itu ya lama alif kemudian alif meneh hamzah maksudnya. Ayo berarti la annaha ora kok saat temene sa'atul ijabah la annaha ora kok saat temene sa'atul ijabah iku mustadrikatun perkara kang ngentekake lahu maring hadzal waqti. Tidak kok semuanya itu, tidak, ya ada di antara itu. Liana ya mungkin pas sela-sela kedua khutbah, mungkin pas
di sholatnya, mungkin pas doanya khotib ketika khutbah, nggak tahu, pokoknya satu ijabah. Dari situ masih diperdebatkan. Ada yang mengatakan di awal-awalnya, ada yang mengatakan pas khotib itu selesai khutbah pertama duduk mau khutbah kedua itu. Ada yang mengatakan pas khotib itu selesai khutbahnya. Banyak di anna karena saat temane saatul ijabai kulah zotun mongso latifatun kang sedilut, latifatun kang lembut ya rapopo, latifatun kang lembut, tolah zotun sak apa sak mongso latifatun kang lembut, sebentar sekali artinya. Wa khobaru tamisuha akhir saatin ba'dal asri, utawi khobar iltamisuha akhir saatin ba'dal asri, maknane khobar iltamisuha amriyo sira kabeh utawa merkoleo sira kabeh, atau carilah kalian semuanya ing sa'atal ijabah, sampean semua cari akhir saatin ing dalem akhire mongso, ing dalem akhire mongso ba'dal asri ing dalem sause asar atau sholat asar. Itu di waktu-waktu selesai sholat asar sampai terbenam matahari, itu sampai seperti itu. Nah, hadis seperti ini iku kola berpendapat sinten An-Nawawi fil majmu' yang dalam kitab majmu', fil majmu' yang dalam kitab majmu' ada hadis yang seperti ini, terus beliau mengutarakan pendapatnya seperti ini. Beliau mengatakan yuhtamalu annaha muntakilatun takunu yauman fi waqtin wa yauman fi akhir. Manane ini yuhtamalu ojo yahtamilu memper apa annaha saat temene saatul ijabah, apa annaha saat temene saatal ijabah iku muntakilatun pindah-pindah, iku muntakilatun pindah-pindah, takunu ono apa saatul ijabah yauman ing dalam dina suwiji iku fi waqtin tetap ing dalam waktu suwiji. Mungkin pada Jumat pertama itu tempatnya di setelah subuh mungkin, atau tempatnya Jumat yang kedua itu di sela-selanya khutbahnya imam, atau di setelah doanya imam, atau setelah asar itu pindah-pindah karena hadisnya beda. Ada banyak hadisnya. Wa yauman lan ing dalem suwiji dina ana iku fi akhir ing dalem wektu kang liya. Kama kaya keterangan huwa kang utawi ma iku al-mukhtaru. Kama kaya keterangan huwa kang utawi ma iku al-mukhtaru, pendapat kang den pilih. Fi lailatul qadri. Ojo. Kama kaya perkara huwa kang utawi ma iku al-mukhtaru kang den pilih. Kama kayak perkara huwa kang utawi iku al-mukhtaru, kama kayak permasalahan ya gak masalah, huwa kang utawi iku al-mukhtaru perkara kang den pilih fi lailatul qadri ing dalem lailatul qadar. Sama lailatul qadar itu pindah-pindah, tidak kok hanya di malam tertentu saja, pindah-pindah setiap tahunnya. Sama seperti saatul ijabah pada hari Jumat, kata beliau Nawawi. Karena kenapa? Karena hadisnya ada banyak. Dia mengatakan saat khatib duduk sampai salat, dia mengatakan setelah asar, berarti maknanya itu pindah-pindah. Fayuqra'u, kata beliau Nawawi dalam kitab Majmu'nya, fayuqra'u dan makruhake tangzihan kalan makruh tanzih, artinya makruh yang biasa, yang dibersihkan dari dosa maksudnya. Wakilan dengan dikake tahriman kelan makruh tahrim. Kalau makruh tahrim itu ya hampir sama dengan haram dari segi dapat dosanya. Wa alaihi lan iku tetep ing atase tahrim kasiruna utai biro-biro ulama akeh, dan ulama kebanyakan ulama mayoritas mereka menghukumi makruh tahrim, bukan makruh tanzih.
Wa utawi tahrim, makruh tahrim itu apa? Iku al mukhtaru perkara kang den pilih. To hukum kang den pilih, min haitsu dalilu, saking sekirane utawi dalil iku maujud. Saking sekirane utawi dalil iku maujud. Dalilnya yang yang dihadirkan untuk suatu masalah tersebut itu banyak yang menghukumi tidak boleh, makanya makruh tahrim. Dan ikhbari krono onone piro-piro hadis atau khobar as-sahih hati kang sahih. Hadis tadi adalah kang nuduhake apa akhbar nuduhake alai yang atasnya tahrim. Karena hadis-hadis sahih itu yang menunjukkan makna tidak boleh, dilarang, dapat dosa, itu banyak yang sahih, makanya dikatakan makruh tahrim. Ya meskipun ada hadis lain yang tidak sampai mengarah ke hukum haram, makanya makruh tanzih. Dimakruhake tahrim apa at-takhatti ngelangkai gulu, apa at-takhatti ngelangkai gulu, lima krono perkara, lima krono alasan fihi kang tetep ing dalem ma minal idai saking nglarakaken, minal idai saking nglarakake, karena akan menyakiti hati orang yang dilangkai. Coba dilangkai, meskipun ada yang paham kemudian agak menyingkat, mereka juga artinya enggak begitu rela, apalagi dari belakang. Walaya kolon arah terima kerohake apa takhoti li imamin, keduanya imam. Kalau imam gak masalah, cuman imamnya bagaimana? Laya beluga ora iso tumeka sapa imam al mimbaro ing mimbar, yang tidak bisa mencapai mimbar, awil mihroba utawa mihrab pengimaman, awil mihroba utawa mihrab utawa pengimaman, ora iso tumeka illa bihi kejaba kelawan takhoti. Kalau tidak bisa sampai ke mimbarnya atau ke mihrabnya kecuali dengan melangkai orang-orang yang ada di depannya, ya maka enggak makruh. Kenapa kok enggak makruh? Litirorihi, krono kapeksone utawa kabentele utawa kabenconge mendesai imam ilahi maring apa takhoti, ilahi maring takhoti. Wa min samala saking arai mengkono litirorihi ilahi, karena ada alasan itiror maka lawa jada. Wa min sama saking arai mengkono litirorihi ilahi, karena memang alasannya tidak makruh gara-gara itiror, ya maka lawa jada lamun to nemu sapa imam torikon ing jalan, ya beluhu kang iso tumeka sapa imam biha kelawan apa? Biha kelawan kuwi mimbar awil mihrab. Bima biha to? Lahuma. Lahuma maring mimbar awil mihrab. Lahuma maring mimbar lan mihrab. Lahuma maring mimbar lan mihrab. Biduni kelawan tanpa takhoti ya kuriha mongko dimakruhake apa takhoti lahu keduwene imam. Kuriha mongko dimakruhake apa takhoti lahu keduwene imam. Jadi ketika menemukan jalan lain tanpa harus melangkai orang-orang yang sudah hadir, itu makruh ketika dipraktekkan dia melangkai, ya maka harus menggunakan jalan itu. Makruh kalau meskipun itu imam, karena dia menemukan jalan lain, masih bisa menuju ke mimbar atau mihrab tanpa melangkai, tanpa melangkai manusia-manusia yang ada di situ. Walaman lan ora wong, artinya tidak makruh bagi seseorang yang bagaimana bayine dari kang tetep ing dalem ngarepe man, kang tetep ing dalem kang iku tetep ing dalem ngarepe man. Walaman ora wong tidak makruh bagi seseorang bayine dari kang iku tetep ing dalem antarane ngarepe man. Furjatun utawi apa?
benggangan utawa panggonan jembar. Furjatun utawi panggonan jembar utawa bolongan. Bainahu lan ing dalem antarane man, bainan ing dalem antarane lan iku tetep ing dalem antarane man. Bainan iku tetep ing dalem antarane man. Bainahu lan iku tetep ing dalem antarane man. Bainah lan ing dalem antarane furjah. Bainah lan iku tetep ing dalem antarane man. Bainah ing dalem antarane furjah. Sofan utawi sof siji. Sofan utawi sof siji au sofani utawa sof loro. Cuman itu sebatas satu atau dua sof saja yang dia boleh langkahi, yang boleh dia terobos. Kenapa kok bisa tidak makruh bagi orang yang menerobos sof-sof di depannya ketika menemukan tempat kosong? Karena litaksir kaumi krono pepekone kaum, cerobohe kaum, sembronone kaum, biikhlaiha kelawan oleh ngosongake furjah, karena mereka dianggap ceroboh telah mengkosongkan sof yang di depan. Depan belum diisi kok sudah di belakang. Lakin yusanu tetapi ini disunahake lahu keduwene man. Cuman meskipun itu tidak masalah, tidak makruh, cuman ada kesunahan bagi dia. Apa ini in wajada lamun ta nemu sapa man. In wajada lamun ta nemu sapa man. Ghairaha ing sakliyane furjah, disunahkan apa Allah yatakhotta yento orang ngelangkai sopeman. Kalau dia menemukan tempat kosong yang lain tanpa harus melangkai orang, maka dia disunahkan untuk ambil yang itu. Nah, kenapa? Fa'in zada mengkalaman to tambah. Fa'in zada mengkalaman to tambah. Tawa fa'in zada mengkalaman to nambahi sopeman. Mengkalaman to nambahi sopeman. Fittafati ing dalem ngelangkai gulu tambah ala sofaini ngeluwi ing atase sof loro. Warojal ngarep-ngarep sopeman. Ayatakot damu ingin to maju sapa kaum utawa hadiruna maju ilaiha maring furjah. Majune mang iza uqimat ing dalem nalikane den jumenengake apa sholatu sholat ya kuriha mongko den makruhake apa at-takhattu likasratil adza krana akeh piloro. Cuman sunahnya dia tidak melangkai. Karena apa? Karena ada harapan ketika sudah berdiri semuanya untuk satu, barangkali ada di antara mereka yang maju. Makanya itu lebih utama, sunnahnya dia tidak maju dulu. Lah, cuman ketika dia menemukan tempat yang lubang di salah satu sof, itu jaraknya dia dan sof yang lubang itu lebih dari dua sof, maka makruh hukumnya, makruh. Karena dia masih ada harapan untuk diisi softnya ketika nanti didirikan sholat. Ketika banyak soft yang dia langkahi, maka akan semakin banyak menimbulkan ketidaknyamanan bagi yang dilangkahi. Walal mu'azzami lan ora wong kang den gongake, tidak makruh melangkahi leher-leher manusia bagi orang yang diagungkan. Kenapa kalau diagungkan? Bi ilmin krono ilmune au sholahin utawa sholihe. Orang sholi, orang yang memiliki ilmu, tidak makruh ketika dia melangkahi lehernya manusia. Pas kapan? Idza alifa ing dalem nalikane biasaake sapa muazzam ing dalem nalikane biasaake sapa muazzam maudian ing panggonan suci minal masjid saking masjid. Misalkan majelis taklimnya itu ada banyak, terus dia baru datang. Lah terus dia mau menuju ke depan, mau nggak mau harus melangkahi banyak lehernya orang-orang yang hadir di majelisnya. Ya maka tidak masalah. Atau
prakteknya pas sholat Jumat, lah itu ada yang kosong di depannya, terus dia melangkah ke depan, melangkahi leher-lehernya manusia. Karena dia orang memiliki ilmu atau orang solih, maka tidak makruh. Lah kenapa? Ketika itu tahu, oh kiainya yang meskipun bukan khotib, bukan tapi kiainya atau ustadznya mungkin, maka yang nggak akan timbul rasa tidak senang, rela-rela saja karena orang yang dia muliakan, atau karena solihnya orang solih, maka nggak akan timbul sakit hati. Jadi makruhnya tadi melangkai leher-leher manusia itu gara-gara timbulnya khawatir, timbulnya rasa tidak senang bagi orang yang dilangkai. Nah kalau itu yang melangkai adalah orang yang lebih mulia karena ilmunya atau kesoliannya, kan nggak masalah. Mau diane panggalan suci minal masjid saking masjid alama mitul atase keterangan kala kang wis ngendika ing mah sapa jam'un segolongane ulama. Li'anan nufusa krana sak temene pira-pira ati, krana sak temene pira-pira ati. Iku tasmahu murahake apa nufus bitaqattihi kelawan jangkae tong langkahine muazzam, kelawan langkahine muazzam, wa fihi lan iku tetep ing dalem la mu'adzami li ilmin aw solahan idza alifa maudian, lan iku tetep ing dalem walal mu'adzami li ilmin aw solahan idza alifa maudian al masjidi nadharun utawi ono pertimbangan. Cuman masih perlu dipertimbangkan lagi, apakah memang benar tidak makruh bagi mereka yang diagungkan atau bagaimana. Lawan ladhi utawi qaul atau pendapat yatajahu kang nyocoki wajah apa alladhi, yatajahu kang nyocoki wajah apa alladhi utawi at-takhattine muazzam iku al-karahatu makruh, lahu keduwene muazzam. Makruh hukumnya kaul yang sesuai dengan auja, kaghairi kaya sakliyane muazzam, seperti orang biasa. Bal ta'khiruhu, bahkan utawi oleh ngakhirake muazzam, al-hudura ing teko, teko ila zahmati, maring desek-desekan, iku goyatun katok, fit taksiri ing dalem pepekone, bin nisbati kalawan nisbat ilahi maring muazzam. Jelas dia itu orang yang diagungkan, yang ditiru, yang didengarkan, kok malah berangkatnya malah akhir dia. Itu orang soleh bagaimana berangkatnya akhir? Maka karena hal seperti itu, maka hukumnya adalah makruh juga ketika dia berangkat akhir. Falam yusamah wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim.